Lungdamna Lai Siangtho John a lian 4, a neu 43 pan 54 ciang. A ni nih ni khit ciangin Galilee zuanin amah a pai hi. Kamsangpa in ama khua, ama gamah pahtawina a ngah kei hi, ci-in Jesu mahmah in a genkhia ngei hi. Galilee ah a tun ciangin Galilee mite in amah a na muak uh hi. Bang hang hiam cihleh Jerusalem khua pawi bawlna ah amaute zong pawi simin pai uh a, a bawlnate khempeuh a mu uh hi. Tua khit ciangin tui lenggahzu a suahsakna mun Galilee gam Kanaan khua-ah hong pai kik hi. Tua laitakin Kapernaum khua-ah kumpi nasem ulian khat tapa cina-in a om hi. Tua pa in Judea panin Galilee ah Jesu tung cih a zak ciangin ama kiangah pai a, a si dektak a tapa a va damsak nadingin a thum hi. Jesu in ama kiangah, "Note in na lamdang le lim lamdang na muh kei uh leh na um ngei kei ding uh hi," ci-in a gen hi. Ulianpa in, "Sia aw, ka tapa a sih ma-in hong paisuk in," a ci hi. Jesu in ama kiangah, "Pai in, na tapa a nungta ding hi," a ci hi. Tua pa in Jesu thugen umin a ciah pah hi. Amah lamkalah a om laitakin a silate in hong dawn uh a, "Topa aw, na tapa a dam zo hi," ci-in a ko uh hi. Amah in a tapa a noptuam hun a dot ciangin amaute in, "Zanni sun nai 1 hunin a cisa nat a dam hi," a ci uh hi. Tua hun in, "Na tapa a nungta ding hi," ci-a Jesu in a gen hun lian ahi hi, ci-in a theih ciangin amah a kipan a innkuanpihte khempeuh in amah a um uh hi. Hih na lamdang Jesu in Judea gam pan Galilee gamah hong tun khit ciangin a bawl a nih veina ahi hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.